Baani samay, may no iri koy tama? Bube. Bube Plateau, to marhaba bika. Bismillah. Na'am. Aho. A ga te me. A ga te. Ni ga ye ka no, ni ga ye ka no jingaro ra, Allahu akbar, ga ma ne assalamu alaikum, ni ma te sujudu baadi. Za kaŋ jingaro kubay ni go day goro no ni wo. Ni dinya ka limam salam, wiiza mana salam, ni ne assalamu alaikum. To, waati kulu kaŋ limam te assalamu alaikum, ni mo, ni ga ne Allahu akbar, ma ne assalamu alaikum, ga ma te sujudu baadi. Zama salamyaŋo din tontonyaŋ no. Tontonyaŋ no jingo, baadi no kaŋ ni di noodin. Wo-din si yamulhul imamey ra. A'a, a si a za. Za kaŋ ni salam borey ma. Limam si a za ni se. Masha Allah. Ni fundo ra no, da ni dinya kayna fo limam ga sambu ni se. Amma haya kaŋ ni ne assalamu alaikum, ni fatta jingaro ra no, limam mana fatta. Yaadin ga, za kaŋ limam salam no, ni fongu kaŋ wiiza sohõ kulu no limam salam, ni ma ye ka te Allahu akbar, ni ma ye ka jingaro ra, ma ne assalamu alaikum, ni ma te sujudu baadi. Masha Allah. Iri hãako fo mo go ga hã kaŋ se i ga ne Balare Abdul Gani wano ni ci wala? Oho, sohõ boro wo i si ne a se kala Abdullahi Iliyasu Balare. Nga mo si kala Gaana. A ne almaari no nga mana jingar, wala i ma ne boro kaŋ mana almaari jingar. Zama da bora ne ay wo, iri wo si ne nga. Zama jama haraka no. Jama day se no ni go ga hã. Yaadin ga sanda boro no kaŋ a mana alaasar jingar. Kaŋ a mana alaasar jingar, a ka jingaro do almaari waate. Allimam gana ka jingar almaaro. To waato a ye banda ka anniya sambu ka alaasaro jingar. Nga no a go ga hã hala wane ga bisa wala a si bisa. A jingaro si bisa, a jingaro si no. Za ni go jingaro din fongu kaŋ ni mana alaasar jingar ni go almaaro ra. Almaari wo-din wo sara, ni ga fatta no ka ka alaasaro jingar. Ga ni ma ka liman banda, da ni du raka, da ni mana du mo ni ma ban, ni ma jingar nga lokaco ra. Wo-ne no ga ban jina. Yaadin ga a jingaro din si no. Doole kalaamo din bana mo. Kalaamay wo kaŋ ga ga ni a ma ban jina ga a ma ka hã. A ma kande wane. Masha Allah. Salaamu alaykum. Salaamu alaykum. Iri go ga ma ba zankey sanney. Wa alaykum salaam. Baani samay, may no Irkoy tama. Gaba day. Limma kaŋ go haya kulu ra, kaŋ go ni mo day bindiga no to. Ay wo limma si dunya kuse tuganta kaŋ go wazabay kulu ra. To, i ga ci araŋ se, insha Allah. A go nangey kulu bora i ga ci, i ga ci, i ga ci. To, ni go ga hangan wala? To, Seku ma ci, to, bora, to, si cana. Ay wo ni mara sinda kala 96 2 97 54. Ay mo no 96 5 93 41. To, si. 96 52 93 41. Yaadin no, ay mo 96 88 97 54. Day ga ba muraadu ka day no. Bora kulu ma za ti, insha Allah, lambey kulu go no borey se mo. Za banda boro fooyaŋ hã mo, ni ga du a. Amma da i na ci raajo ra, bora kulu ga ma. Si te no boro kaŋ gonda muraadu kulu, za kaŋ da a go wazabay ra, bora ga hin ka goy day. Masha Allah. Masha Allah. To, Seku, boro hãyaŋo boŋ. Jingar marje day no, da i na boro hã garaw, ni ga naŋ ka liman gana. Da a te jingar 10. Waati kulu kaŋ jingar 5 wo hinne no ni ga, ni ga hin ka ni kulu bana ma furo wo-ne ra. Da a mana ba zaari fo jingar, to, kulu ni ga kulu bana, afo, ihinka, ihinza, itaaci, igu, ga ma wo-ne bana. Amma da a mana ba, aho, da a mana ba kamsu salawaato. Ihinme, da a mana bisa kamsu kulu, ni ga hin ka ni kulu bana ma kande wo kaŋ ka. To, amma da a bisa yaadin, ni go no, za bi no ni mana aluula jingar, kala alaasar, kala almaari, kala saafa, kala subay, kala aluula jingar do no ni ka ka du nangu kaŋ ni go ga jingar jama ra. Noodin ni ga hin ka jama gana, ni ma aluula jingar, ni ma bi jingaro te. Suba, alaasaro da alaasaro to, ni ma alaasaro gana, ni ma jama gana ka jingar, ni ma bi alaasaro te. Ni ma dake care ga ka bana kala wo-ne ma kubay. Waati kaŋ day a ga te 10 care banda, da a ba jingar 5, kulu ni ga hin ka boro fo gana, ni ma kande wo kaŋ cindi. Amma jingar 5 wo me wo ni ga ni bana, ni ma furo kaŋ ka, wo kaŋ cindi. Baani samay, may no Irkoy tama. Ibrahim Kubayni. Hãyaŋ fo no go cin kaŋ boro fo ne hã bi. Aho. To, to, to. Danga alaasaro waati no du ga alaasar jingar. Aho. Jingaray ra da banda boro kaŋ go ga jingar, a di kala jingar, a na nga alaasar jingar daŋ kaŋ jingar wa. Ifo no borey din go ga jingar ka gana? Borey kaŋ a gana, ifo no i go ga jingar? Wa, alun no i go ga jingar. To, wo-din no i ga bine. Jingaro wo day, da day manci Seeku Yunusa, jingar da day manci, a jingaro si no kala a ma ye ka jingar day. Kaŋ a bay alaasar no i go ga jingar, alun no a jingar, a jingaro si no. A ma nga alula bana, a ma nga alaasar jingar. Jingar ni si hin ka limam gana, nin da jingaro manci afo, a si hin ka te, kala day da a te mate kaŋ cine. Kala day da a ma jingar. Alfaga caaca-izey no ga na ga te. A si te. Kala day suuru. Ni ma Seeku Yunusa. Ni si hin ka limam gana kala da ni gonda jingar kaŋ nga nda limam jingaro ga saba. I ma ni hã jingar gu iddanta ra no limam go. Ni ga gana ni ma bana bi wano. Nga hinne no ga naŋ ni ma limam gana. Masha Allah. Amma da day jingar hinza itaaci no ni ga, ni na limam gana ka ne way alula ni go ga jingar, ma ni gana ka alula jingar, ma ne ni ga susuba bana. A mana te. Kala day ni ma susuba bana ga ma ni hamnay, da ni du kabiratul ihram ni du raka. Yaadin ga da ni mana du, ni ma ni jingaro te. Kaŋ ka, ma ni jingaro no kaŋ ka lokaco din. A si hin ka te da araŋ jingarey si care gana, araŋ ma care gana. Boro kulu kaŋ go ga koy ga da a na Ɲamay koy ko gana kulu a si koy. Fonda si, fondey manci afo. Borey si faham da jingar. Fondey manci afo. A no, Irkoy day ma ni no faham. Amin wala amin. Amin. Yaadin day no. Caaca-izey no ga ne, da ni ma bora gana, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Nga no da bora go ga koy te sam ni go ga koy habu ni si a gana. Muhammadu bin Abdullah. To, iri gonda haakoy fo kaŋ se i ga ne Umaru Faruk. Umaru Faruk ne hala naafilo kaŋ boro ga te. Danga almaari banda naafiley. Na'am. Da aluulu wala alaasar naafiley. Hala naafiley wo, boro ga hin k'i bangandi wala ni si bangandi? Boro ma cin jingaray kulu bangandi, sunna no. Oho, to, alaasaro, me kaŋ alaasar no, ni bay nga ya? Alaasar mo, nga ya gurbu ra no a go. Nga wo gundu ra no a go. Gundu ra no a go, boro si hin ka na bangandi. Nga wo i si a bangandi. I si hin ka bangandi. Amma almaari me. Jingaray kulu ni ga hin ka ni bangandi, hanga go ga ma, wala boro kaŋ go ni jarga ga ma. Amma Annabi ne da borey go muraadu ra, ni ma si boro kulu doorandi, nga se no ni ga di saafa banda naafila din borey ga gundu moso, moso, moso. Ni si caw boro kulu kaŋ go ni jarga, amma wala cin da ni go ga naafila, ni ga gundu, boro kulu si ga ma, ni ma si borey tunandi jirbi. Da ni na bangandi mo, Annabi sunney ra no, zama Annabi ga Kuraana caw cin jingar ra, kala borey ma ma a kaani, i ga ma cawyaŋo. Yaadin ga, cin jingaray kulu i ga ni bangandi no, zaari jingaray kulu i ga ni gundu no. Tuuyaŋo no-ya. Amma da a ga boro fo doorandi cin, ni go ga naafila no, ni si ba boro kulu ma ma kaŋ ni go ga te danga riya no, a ma si te danga fooma no. Ni ma ni hari gundu moso moso, ni hanga go ga ma kip, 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 wala ni deena go ga ci, ni ma jingar, a boori, a boori. To, Abdullahi Iliyasu Balare, kaŋ go Gaana. Aha, hinkanta ne hala boro kaŋ tun kay ni go ga raka'atayni alfajiri, ni go ga naafila din te. Da nga no ni wande ka ka kay ni jarga araŋ na jingar. Hala a te wala a mana te? A sinda taali kulu. Boro wande ga hin ka ni gana ma kay ni banda ka jingar. Da ni da hinne no. Ga hin ka ni gana ka jingar. Zama Annabi jingar da, i ma ne, sahaaba, mate no i ne, wo kaŋ no Abbasa. A na ci ka lambandi nga jarga nga nda jingar, masha Allahu, naafila. No-din no borey kulu du naafila kaŋ ni ga hin ka bora gana ka naafila. Ba a go ga naafila no. Abbasa no, Anas bin Malik no. Anas bin Malik no. Anas bin Malik no. Kaŋ ɲaŋo na no Annabi se. Kaŋ ne lokaci fooyaŋ da nga, da Irkoy diya koy ka sujuda, a ma nga cewey margu. Da a ga ye ka goro. Aho, Anas bin Malik no. Anas no. To, Anas bin Malik nda Aysa ga day no ga Annabi naafiley kulu ta. Sohõ ba naafila ni ma boro fo gana ka jingar, i ma ni ye kambe ŋwaari bora ma ye kambe wow kaŋ go ga jingarandi wo. Anas ka taray, a ne yaadin no Annabi te nga se. Nga no a gana ka jingar sallay na, masha Allah. Waati kulu kaŋ ni go ga jingar, iri ma ne, rakatani alfajiri wala iri ma ne safi da witiri wala binde cin naafiley kaŋ ni ga te. Ni ga hin ka bangandi, ni ga hin ka gundu. Masha Allah, boro a koy mo. Masha Allah. To, Seeku, da wayboro wo ka boro banda, nga hinne day no, a ka go ga jingar ni banda. Mate no a ga te? A ga ye ni kambe ŋwaari danga alboro war banda no a ga ye? A ga kay ni banda hala banda. A ma kay hala banda. Da boro kaŋ to no-din no, boro yaŋ go no kaŋ wayboro si ni ize sakulla. A ga kay ni tanjay hala labu ga. Amma a si lamba, a si ka lamba ni ga. Amma boro yaŋ to no-din kaŋ ba ngey da wayboro go ga jingar, a si lamba i jingaro ga. Zama ni di, ni ma wayboro fo, wala ni wayboro ma lamba ni ga, ni alwala ma feeri wo, bora mana to no-din no. In qasada lazzati aw wajadaha. Ni ma mate kaŋ tirko bumbo ci no. Aw wajadaha. Borey kaŋ yaŋ wali. Aw lam yaqsid wa wajadaha. Nga ne, nga i go ga koy care banda. To, waati kulu kaŋ ni sinda kasda, caccaraw. Ni bina ra. A si alwala feeri. Kaŋ ni ga miila. Sohõ day, manci iri go ga fo no, iri wo ba wayboro goray boŋ a si alwala feeri se. Manci i ma lamba care ga wala i ma di care wo, wallahi, wallahi. Oh, mais a se iri ga di boro yaŋ, sayku yaŋ, kaŋ ngey wo, ba a ga ti wayborey, i ga ni fo, i ga boŋey mooru. Sohõ day, ay gurbo no, wo-din goy se. Wo-din, boro kaŋ caaca-ize kaŋ ga ba kulu ma ka ga guna, i ga bora fo, i ma boŋ mooru, a sinda taabi kulu. A go no mo karaamey ra, kaŋ wo-din taabi kulu si a ra, zama day ni ya day ni bina ra, haŋ kaŋ go ni bina ra waani no a bara. Manti haŋ kaŋ borey ga miila. Iri wo nangu kaŋ bora mana to, iri si gurjay da no. Allahu akbar. Nangu kulu kaŋ bora mana to, i si a di gurjay. Sohõ, hayey din kulu kaŋ i ga te, i ma ne seeku no wayborey fo, seeku no kambe. A na kambe daŋ wayboro kambe ra, wala a na wayboro boŋ mooru. Manci wayboro yaŋ no me. Iri wo do manci wayboro yaŋ no me. Caaca-izey din kaŋ boro kaŋ ni wo si, a si ni alwala feeri. Mate kulu kaŋ te, a si ni alwala feeri. Wallahi a si alwala feeri. Ay wo wayboro ba. Ni wo ni bina ra, manci ay fo se. Manci ay go ga fo mo no. Wallahi wayboro si alwala feeri. Wayboro waani si alwala feeri, wallahi wayboro waani si.